Bamisiwe emsebenzini usomlomo umasipala wesixeko saseTshwane unkosikazi kaTlego Mathebe kunye nalowo wayengusomlomo umasipala wesixeko saseRhawutini nonguceba walo masipala sithetha nje umnumzana Vasco da Gama. Umphathiswa ojongene nomasipala kwiphondo laseGauteng umnumzana Lebogang Mayile uthe umnumzana Vasco da Gama umiswe isithuba esingangeenyanga ezintathu elilixa yena unkosikazi Mathebe emiswe isithuba esingangeenyanga ezintandathu zonke ngaphandle kwentlawulo. Umphathiswa ojongene nomasipala kwiphondo laseGauteng umnumzana Lebogang Mayile ubamisile emsebenzini lowo ebesakuba ngusomlomo womasipala waseRhawutini nonguceba walo masipala sithetha nje umnumzana Vasco da Gama kwakunye nosomlomo womasipala waseTshwane unkosikazi kaTlego Mathebe. Umphathiswa ukagrogrise ngokusithathela amanyathelo ezomthetho esisibini watsho esithi usinikile ixesha elaneleyo ukuba siziphendulele ukuba kutheni singenakunqunyanyiswa kodwa sasilela ukwenza oko. Umphathiswa uchaze lo kaVasco da Gama njengomntu ongawuhloniphiyo umgaqo-siseko nomntu owudelelayo umsebenzi womasipala wesixeko saseRhawutini. This recalcitrant attitude on his part once again displayed his total disregard for meaningful engagement. It is the same type of conduct that deprived the Municipal Council of the City of Johannesburg of the opportunity to deliberate and decide on whether or not to seek independent legal opinion on the question of what constitutes the majority of votes to elect a new executive mayor for the city. Umphathiswa uthi usebenzise ingcebiso zomthetho namagunya wakhe ukumisa lo kaVasco da Gama nobesakuba ngusomlomo womasipala waseRhawutini isithuba senyanga ezintandathu ngaphandle komvuzo. Ukanti nosomlomo waseTshwane unkosikazi kaTlego Mathebe kuthiwa akazukufumana umvuzo isithuba senyanga ezintandathu ngelixa esamisiwe. Umnumzana Mayile uthi unkosikazi Mathebe ube negalelo kumbhodamo nasekuchithweni kweentlanganiso zebhunga kulo masipala yaye konke oko ukwenze ngamabomu. We strongly hold the view that her explanation does not, to say the least, make sense, not unless it was a deliberate act on her part to vitiate the council proceedings in order to prevent the motion against her being carried. Umphathiswa uthi ufikelele kwesi sigqibo ngokugunyaziswa ngumgaqo-siseko weli nalowo ulawula ukusebenza komasipala. Uthi esi sibini sibonakalise indelelo nokungalithobeli isebe.